Malaki? Oo, pwede. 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 Pwede rin maliit. Pwede. Of course. Of course. Nasa zodiac sign. Wala. Hindi, hindi. Hindi. Yun o. Wala. Ano? Ano yung dragon? Hindi. Wala nga sa Nasa social. lupa. Nasa Pilipinas. Camel, animal source. Wrong. Hindi. Hindi. Mabait. Oo. Pwede. Pwede. Mammal. Pwede. Hindi. Mama Mia. Mammal, bird. Hindi. Insect. Hindi. Hindi. Reptile. Hindi. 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 Amphibian. Oo. Oo. Amphibian. Can live in water. Can live in water. Snake. Reptile ang code. Hindi. Pwede. No. Reptile, no. Ay, amphibian. Amphibian. No. Frog. Hindi. Hindi. No. Amphibian. Amphibian. Can live. Live in water and land. According to Ina. Yung ba yung gano'n? Ano pag lang alam ko? Tama ba? Meron pa iba? Oo, Prag, oo. Oo. Ang frog pwede man. Ang crocodile. Crocodile. Hindi. Reptile yun. Reptile sila. Ito lang crocodile. Hindi ko nga sure eh. 1, Reptile 0. sila. Ikaw. Pagong.